Ɣɛn Majöŋ Majuëc, ëkööl kënë ɛn jam paan cɔl Melbourne. Ku wën tɔ̈ wakɔ̈u ciëën kënë acï thiäŋ kenë mïth. Ku na la wɛ̈ɛ̈r kënë le thök ëlë, kɔrkë wala cï kɔɔr ke mïth kakë, ka bï jäl, ke lɔ bɛ̈i ken yiic, kenë märken ku wärken, ë ke röt cɔl ë röör, ë guɛɛr cïn ye guɛɛr thïn kɔc dïtken, ku jɔ ke kɔc wun thɛɛr tɔ̈ paan cɔl Melbourne tënë, akutnɔm tui, ku akutnɔm yïn tui. Ke yen ë session, acan bï wok mïth kɔ̈k buk ke tïŋ baai tënë. Ke yen kë bï jɔ lɔ ye cï kën cök, ë paanë acïn lööŋ kɔ̈k. Ku lööŋ kɔ̈k juëc ke acie duɔ̈l lɔ cieŋ dan ë Jiëëŋ. Aye today, ku cï Nhialic cï looi ka cï rɔt lëu, ke yen acï ya officially today mïth ke Tuic aa rɛ̈ɛ̈k keek, ama rɛ̈ɛ̈kden acï gɔl. De kënë yic, ke ka ka ba kuɛny we yic amääth, yöŋ we cɔɔi rɛ̈ɛ̈k, da cɛ ŋic ye raan dït yï rɛ̈ɛ̈k piny, ku jɔ ariɛr yic de, ke ye wo ye bɛ̈ɛ̈i bei, ke yen the first event buk looi, ke yen kënë yïn the Tuic in Australia. Yen aye wäär baai, ke ka ye luel kɔc ayeke raak. The process of that, ë ba käk mɛɛth ba ke puɔl, ku ba bɛ lɔ käk raan dït, because it's stage by stage, raan ë jɔ dïr, ë jɔ dïr abën jɔ lɔ dhiɔm nhiam. And every stage ënɛn kakë. Ke wo, ku wo ye Jiëëŋ, ayeku luel raan cï mɛnhda ku cï bɛ̈n nɛŋ run ke 15, ama 18 lɔ tueŋ, ka cuk luel yïn cï ya raan dït. Na ye wäär baai, ke yöŋ ë cɔɔl raan dït. Në ka thii ye ke lɛ̈k yen, ku lueel yïn du ke ke bɛn looi aya ka ke mïth. And more of that too, yïn apiööc how to be tough. Dan ba ka ku ya looi riɛl piɔ̈u, ku ba ka ku ya looi mɔɔc yic. Ë ka ke bën, aa ka ke ke looi wäär baai, ku jɔ kɔ̈k ŋiɛc keek. Na le bɛ̈n in comparison to why ye wo cɔl important baai tënë, ke yen wo community, Tuic communities kɔ̈k wo nɛŋ mïth thii kɔ̈k wën jɔt röt. Ku buk ke piööc culture da, ë bï gɔl cök from të ye rɔt looi thïn. Yen ka cï wo bɛ̈n ku luelku yen mïth abuk ke initiated. Advantage of that, acie bï ke jɔ bɛ piööc how to be tough, ku bï ke ya röör, ku bï ke ya thɔ̈ɔ̈r, but rather bï ya kueer wën bï wo keek dɔu paan ë Madina, buk ja piööc keek. Anïn aa rɛ̈ɛ̈k rɛ̈ɛ̈k Tuic mïthken, ku jiëëmkë keek. Ku aril yic arït bï kë cït kënë bï rɔt looi ëkööl kënë, ë paan kënë. Nɔŋ jur cɔl Tuic ku jɔl South Sudanese communities cïn paan kënë. Paan cɔl Melbourne run wään cï lɔ ku cï mɛnë, acï kën mïth cï kɔc jɔt cök. Ë bɔ̈ wään cï lɔ yen aa cɔl yen ë TV nyin, ke mïth ke 57 acï polith ke dɔm. Ku dït dït ë mïth kakë, atɔ̈ mïth kɔc col ke thïn. Ku acie mïth kɔc col abac, aa mïth ke Jiëŋ, cït mïth rɛ̈ɛ̈r ë ɣööt tënë. Ku ke kɔc tɔ̈u tënë, ë raan ŋoot na de të bï meth lɔ bï, ke cï thɔn piɔ̈u piɔ̈u amoc, ku bï jäl ë pïïr tɔ̈u cäär yic thïn. Ka bï aa kë piɛth ë wun thɛɛr, cï kë looi ëkööl ë ɣön kënë, cï yök ke ke wun thɛɛr bï nɔŋ kë piɛth wun thɛɛr bï luɔ̈i mïth. Mïth aa ye mïth rökï, acie mïth wut. Acï nyuc ëtënë ku bï lɔ ke nïïm apiɛth ë kë looi ëtënë, ku jɔ kë leer kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n dïtken ke thïn. Ku riɛl yic de nɔŋ kɔc dïtken, ke kɔɔr raan ŋuɛ̈ɛ̈n ë Tuic cïmën Abel Atem bï guiɛɛr ke nïïm. Kë cɔl rɛ̈ɛ̈k, kë cɔl rɛ̈ɛ̈k bï raan rɛ̈ɛ̈k. Wala ë kɔc rɛ̈ɛ̈k baai, mïth ke wun tök. Aa ke ye kɛɛc roor, ë thaa bï lë ke rɛ̈ɛ̈k, aa ke ye kɛɛc wei, ku lɔ ku jɔkï thök ala yuu nïn, aa jäl wur, ku ka ye lɔ baai yic, aa thök aye ke jɔ yuu nïn, ku jɔl ke cuer. Ku cäm abï jɔl aa yuu baai nɔm, paan ye rɛ̈ɛ̈k meth thïn, aa yen meth, aa ye diäŋ, aduuk dït ke aa ke ye ke thän meth, bï aputh nɔm ke bɛ̈n cam. Ajäl kɔc rɛ̈ɛ̈k ke cï man rɛ̈ɛ̈k ke wek ë Mathɛi, wek ke cɔl apuŋ nhom. Wek ke cɔl apuŋ nhom, ke yen wek cɔl apuŋ nhom, na ye wäl baai, ke wek mut kenïïm. Të ye wäl baai, ke wek mut kenïïm. Acän bï mïm wäl ke dhuɔ̈k bï ke nyaai, ku bï nhïïm ke dït bï ke jɔ cil. Ala miɔɔc cï nhïïm ke dït ku cï ke cil, ku jakï la dhuu, jakï la dhuu wur. Na ye manden ë wun ɣɔ̈k, ë ka la ɣɔ̈k kerou. Manë ala wën tök, ku jɔl yï la cɔl agut ke tɔ̈i. Ke yen yï Kiir abï la tïŋ. Wël cï lɔ ke riɔ̈ŋ, aca bɛ̈n alɛ̈k raan tɔ̈u lïŋ dhul kënë yen, aca bɛ̈n aluɛɛl a Kiir abï la tïŋ. Abï ya cɔl Kiir agut adɔŋ, cï Deŋ Mɔr adɔŋ. Awëër yïn de Kiir, ku yak ye cɔɔl, ka cï bɛ̈n ya cɔl Kiir abac. Abï ya cɔl Kiir agut adɔŋ, cï Deŋ Mɔr adɔŋ. Rɛ̈ɛ̈k ë cath ke näŋ ɣɔ̈k, ku kɔc kɔ̈k kek ëkööl acï näk ɣɔ̈k. Ku këthiin cak bï jɔ tïŋ ë näŋ ëkööl kënë yic, ë weŋ kääc ke kït, cän keek acï näk ɣɔ̈k rɔɔk ë nyin ë wëëth. Të nɔŋ kɔc ŋuɛ̈n dïtken, ka cïn raan cï yen nɔm lääu ben mɛnhde kuɔny, ë kïn weŋ ë wun thɛɛr bï nɔ̈k, wala rin ë wun thɛɛr lë bïn ke mɛnhde ya cɔɔl lë bï nhiaar. Cï man raan cït Atem dït, cï Deŋ Mɔr adɔŋ, cïn ë cä rin. This is the first time. Deŋ Agut Marial. Atɔ̈u Bul Mabiöör Madït. Cï miɔɔr ë yen dït cuai ë wɛ̈ɛ̈r wuɔ̈r. Anan Kuɔl Atem. Yen ka ŋaai dït diäär. Manyaŋ. Cï ya dït dɛ̈t cï lɔ bä raan ë wai. Raan dɛ̈t cï mat, Awëë Monydic, Awëë bï rɔt buur. Raan dɛ̈t cï mat, yen Awëë Pakɛɛr, ku ke jum lök. Ayï cï wël raan ë wai. Tënë wal wiɛɛu, ŋa gut Madiŋ. Yan Mabiöör wun pei, ka gut Makuur. Gäräŋ Atënë Jiëëŋ, ku ka cïn bɛ̈n, ke Gäräŋ Akuriak. Biŋ Gäräŋ Biŋ, ka gut Yau Kɛ̈nda. Cï Maliɛr Duɔɔk, cï Yau Dɛɛr cï lɔ Jacob. Akur Jɔk Akur, ka gut Acɔɔk. Raan dɛ̈, Aleer Maliɛr Duɔɔk, Duɔɔk Mathɔn. Raan dɛ̈ ë bän bɛ̈n, Jɔk Akur, ye raan ë bän mat, na bän mat tueŋ, na bän mat cak piny raan ë gam rɔt wei. Atem Bul Kueer. Yen ke bï kuɛl. Acie, ya, ka jɔ double. Bï kɛn ya, raan dɛ̈. Rɛ̈ɛ̈k ke yic tök ë pïïr Jiëëŋ yic, akɔɔr bä ke duöt apiɛth ke mïth kakë, ago na lek lɔ bei ku yöök raan ke raan ë cäär yic, ke raan bï raan cɔɔl ë miöör, cïn ke yen cä ëkööl kënë kë tɔ̈i. Yen an kääc tën akööl kënë wën raan töŋ bäny wït, tɔ̈ paan cɔl Australia, ye cɔl Dak Thɔn Dak, bï jam riɛl yic ë kë cït kënë, yen mat kënë culture Jiëëŋden wään cï gɔl nɔm ë lɔŋ wït. Okay, yïn ca lec Majök, ë raan jam tɛ̈n ke Dak Thɔn dït Dak, kek aa rin ke kak. Ku jɔl a raan dɔm kamera däŋ yïn ca muɔ̈th wek kɔc bï ye la woi. Në biäk akutnhom de wïït ke piny Australia, ke ɣɛn a raan töŋ tɔ̈ ka ya thok, të yen thoŋdɛn ë Muɔnyjäŋ. Ku na ye thoŋ kawaja, ke ɣɛn raan information. Yen ke cɔl rɛ̈ɛ̈k ke la yum, cïmën ëkööl ke pɛɛi nïn 20, ku dhetem pɛɛi 10 run 2014, ke të looi ye thïn piny Victoria, yen ke Melbourne, yen ka cï Tuic yen nɔm mat. Piny de Australia ëbɛ̈n ku cɔɔl, ku bïk ke ye cɔɔl mïth bï ke rääk. Piath rɛ̈ɛ̈k ke kïn kënë, na cï rääk yïn raan, ke ba ya raan dït, yïn cï mat ba ya raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Ka thii wën ye ke looi ka ke dhäk, na ye panda wën, kïn cie be duel, yïn cie be rɔ̈ɔ̈k. Yïn ke jal lɔ, ba jal lɔ biök ɣɔ̈k. Ku tɛ̈ɛ̈n, na rɛ̈ɛ̈k yïn, ke yen wuur ë lɔ thïn, bï muɔɔc ë kaku bïn ke rɔt aa gël, yen aye yïn muɔɔc ë tɔŋ, ku muɔɔc yïn ë thiëëc, ka kaku bïn ke rɔt aa tiit, yïn cï ya moc, yïn cï bï bɛ a dhɔ̈k. Ku yïn, yïn cie be tooc, tuɔ̈c wën yen ë yï tooc. Na ye pandɛn wën, ke yïn bɛ̈n kënë kɔc ke rɛ̈ɛ̈k ke yï, kek aa ya riënydu, ku kek aa cam kënë yïn, ku kek aa kɔc rɔm kënë yïn, ku kek aa kɔc wek ke cak tök, ku kek aa ye wek gɔ̈k gɔl tök wën ë keek. Bï ya ke we cï ya riëny tök ëtɛ̈ɛ̈n, ku kɔc ke bɛ̈n wek cath ke we ye kuat. Ku kuan kënë wek ciɛc lɔ̈ɔ̈r, ku cak diɛt ku, ku na nɔŋ raan duɔ̈n wït, ka bɔ̈ bei ëtɛ̈ɛ̈n, raan kënë abï go bɛ̈n bei ke maŋɔ̈ɔ̈r, cï ya raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Kënë en ë abaŋ rɛ̈ɛ̈k yïn cï ya moc, buk be jɔt, bï na be Bor be looi, ku be Duk be looi. Na nɔŋ kë ba be thiëëc ɛn, okay, ka ba jal be thiëëc. Acï nyuɔ̈th kek man ë community tui, ke cɔl culture rɛ̈ɛ̈k. Ke wek kɔc wun thɛɛr kɔɔr bäk mïth ca lɔ ke cɔl wïtic. Yak cït we cï a ready man. Can ke mïth wun, na lɔ ke lony, lek lɔ bï ke cï a röör, cï man cï cïn ke cä, ke ye röör, ku abï näk ëkööl kën. Tiɛt ke wek kɔc wït, bäk lɔ piɔ̈ɔ̈c wït, agokï mɛt ë wït yic adäŋ can, na ca moc adäŋ ke cït wït, aka wun thɛɛr ke kɔɔr bɛ̈n, bï raan ke ya looi. Ye kakë, atïtdu keek ŋu däŋ cïn ke be tiit, can yïn jiöt yïn ja kör kë bï nya ben yïn tïŋ. Yïn ke yïn ja diɛt arëët, yïn yïn ja cak arëët. Rɔt ja muɔc yï tuŋ. Na yï kuoth tuŋ, yïn kuoth arëët. Ka wun bï nyak yïn nhiaar. Na nɔŋ raan nɔŋ yuɔɔm de thok, ka bï ya lɔ wït, can ago nya tïŋ medan yic, ku bï nya nhiaar. Yen ka ben naŋ nyanden gɔ̈k kënë yen, ka ben a ka ke tɔ̈u. Na cï pär, cï mën cïn ë pär aa ke kööl, ka bï lɔ tiɔ̈ɔ̈ric, abï lɔ puɔ̈ɔ̈ric, abï lɔ gööl, abï lɔ wït. Ayen abï ja wït ke malɔu. Na cï wït ke malɔu, ka bï ja, na cï lir, ka bï ja lir cï mën cï raan cï Lual Matiɔp cï lir. Ric ë rɔt jal abak kɛm, abï rɔt jal atɛ̈ɛ̈r. Ku ka ka ben yïn ke looi, cïn dɛ̈ŋ yïr ke looi, aya, aye ke looi can bï nya bï tïŋ, cïn dɛ̈t. Ke bï wun nya bï gɔl ë woi. Ku luel ë wën këdäŋ, wën wɛ̈n ë wït ë, a nyic dɔ̈ɔ̈r, ku anyic kënë. Ka ka ben ake ka ke röt looi aka kënë. Kuën keek atït keek, na cïk bɛ̈n nhiak, okay, ka tɔ̈u cï mën wɛ̈n tɔ̈ raan cï rɔt wan, ku kuɔl ke raan tök tɔ̈u wɛ̈n tënë Victoria. Abï ŋot ke piööc adäŋ baŋ wït Melbourne Lion. Mïth thii cï bɛ̈n baŋ Adelaide. Abuk lɔ piööc baŋ Adelaide Cobras, yen ke cök de kɔc ke Brisbane. Abïk lɔ piööc wɛ̈t ke Maroon. Kɔc ke Perth abï Western Empire abïk lɔ piööc. Kɔc ke Canberra abï Canberra Power ke piööc. Kɔc ke New South Wales abï Blue Warriors ke piööc. Kënë yen ke londa. Keek aya röör, ku keek acuk ke loor ëkööl na yök raan. Ke raan ca be luel dhuŋ. Raan aba jam cï nyiɛc an jam kënë moc. Yen ke kë bï rɔt looi akan kënë.